Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Ibu Mita Restinia M.Pharm APT selaku dosen farmakologi. Sebelumnya perkenalkan, nama saya Cika Amelia Putriomi dengan NIM 2110701075 dari D3 Keperawatan UPN Veteran Jakarta 2021 kelas B. Di video kali ini saya akan menjelaskan tentang yang pertama di deskripsi obat dari dekolsin, yang kedua komposisi, yang ketiga ada kandungan per dosis, yang keempat ada farmakologi dari cara kerja obat dekolsin, yang kelima ada aturan pakai, yang keenam ada indikasi, yang ketujuh kontraindikasi, yang kedelapan efek samping, yang kesembilan peringatan dan perhatian dari obat dekolsin. Berikut tampilan obat dari dekolsin. Di kemasan terdapat logo biru yang artinya obat bebas terbatas, dan di belakang kemasan terdapat tanda hitam yaitu peringatan nomor 1, awas obat keras, bacalah aturan pemakaiannya. Selanjutnya kita masuk ke deskripsi dari obat dekolsin. Merupakan obat dengan kandungan paracetamol, pseudoephedrine HCl, chlorpheniramine maleat, dextrometorphan HBr, guaifenesin. Obat ini dapat digunakan untuk meredakan gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin. Selanjutnya yaitu ada komposisi dari dekolsin. Tiap kapsul dekolsin mengandung paracetamol 400 mg, pseudoephedrine HCl 30 mg, chlorpheniramine maleat 1 mg, dextrometorphan HBr 10 mg, dan guaifenesin 50 mg. Selanjutnya kita masuk ke isi kandungan dari obat dekolsin. Yang pertama ada paracetamol 400 mg. Paracetamol digunakan untuk mengobati berbagai kondisi seperti sakit kepala, nyeri otot, radang sendi, sakit punggung, sakit gigi, pilek, dan demam. Obat ini dapat mengurangi rasa sakit pada radang sendi ringan, tetapi tidak berpengaruh pada peradangan dan pembengkakan sendi yang mendasarinya. Isi kandungan yang selanjutnya yaitu ada pseudoephedrine HCl 30 mg, adalah obat yang dapat digunakan untuk mengatasi gejala hidung tersumbat pada kasus flu atau pilek, serta penyakit pernafasan lainnya. Selanjutnya yaitu ada chlorpheniramine maleat 1 mg. Chlorpheniramine maleat 1 mg adalah obat yang memiliki kompetensi dengan histamin. Obat ini akan mencoba mengurangi efek histamin pada tubuh, sehingga tidak mengakibatkan efek negatif saat bersin, hidung meler, atau gatal pada kulit dan mata. Selanjutnya yaitu dextrometorphan HBr 10 mg yang digunakan untuk meredakan batuk karena pilek atau influenza flu. Ini tidak boleh digunakan untuk batuk kronis yang terjadi dengan merokok, asma atau emfisema, atau ketika ada sejumlah besar lendir atau dahak dengan batuk. Selanjutnya yaitu ada guaifenesin 50 mg, dikenal sebagai obat yang digunakan untuk mengatasi gangguan yang terjadi di saluran pernafasan seperti bronkitis dan flu. Obat ini akan bekerja mengencerkan dahak pada saluran pernapasan sehingga pernapasan menjadi lega. Selanjutnya yaitu ada cara kerja obat di dalam obat dekolsin. Kapsul dengan kandungan yang pertama ada antitusif dan ekspektoran untuk meredakan batuk, yang kedua ada analgesik dan antipiretik untuk menurunkan demam, yang ketiga ada dekongestan hidung untuk meredakan hidung tersumbat, dan yang terakhir ada antihistamin untuk meredakan hidung gatal dan bersin-bersin. Selanjutnya ada cara aturan pakai untuk dewasa yaitu 3 kali sehari 1 kapsul. Selanjutnya ada indikasi dan kontraindikasi dari obat dekolsin. Apa saja itu? Indikasi dekolsin adalah untuk meredakan batuk yang menyertai gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin. Selanjutnya ada kontraindikasi. Yang pertama yaitu penderita yang hipersensitif terhadap komponen obat ini. Yang kedua penderita dengan gangguan fungsi hati yang berat. Yang ketiga penderita dengan gangguan jantung dan diabetes mellitus. Selanjutnya yaitu ada efek samping dari obat dekolsin. Yang pertama ada mengantuk, yang kedua gangguan pencernaan, yang ketiga gangguan psikomotor, yang keempat ada aritmia, yang kelima ada bibir kering, dan yang terakhir ada retensi urin. Interaksi obat dari dekolsin yaitu penggunaan bersama antidepresan tipe menghambat MAO dapat mengakibatkan hipertensi. Kemasan dari dekolsin yaitu
Dus berisi 100 kapsul yang berisi 25 strip. Setiap satu strip berisi 4 kapsul. Selanjutnya yang terakhir yaitu ada peringatan dan perhatian dari obat dikolsin. Yang pertama, hati-hati penggunaan pada penderita dengan gangguan fungsi hati dan ginjal, glaukoma, hipertrofi prostat, hipertiroid, dan retensi urin. Yang kedua, tidak dianjurkan penggunaan pada anak usia di bawah 6 tahun, wanita hamil dan menyusui, kecuali atas petunjuk dokter. Yang ketiga, hati-hati penggunaan bersamaan dengan obat lain yang menekan susunan saraf pusat. Yang keempat, selama minum obat ini tidak boleh mengendarai kendaraan bermotor atau menjalankan mesin. Yang kelima, penggunaan pada penderita yang mengkonsumsi alkohol dapat meningkatkan resiko kerusakan fungsi hati. Yang ketujuh, hati-hati untuk penderita debil dan hipoksia atau kekurangan regen. Yang terakhir yaitu dapat menyebabkan depresi pernafasan dan susunan saraf pusat pada penggunaan dengan dosis besar atau pada pasien dengan gangguan fungsi pernafasan, misalnya yaitu asma atau emfisema. Sekian video dari saya. Semoga bisa dipahami, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.